C'était une maison en pierre claire, avec des volets bleus un peu défraîchis et une grande cour plantée d'arbustes sauvages. L'air y avait toujours cette odeur mêlée de terre chauffée et de romarin. En fin d'après-midi, la lumière s'y accrochait comme une caresse tiède sur la peau. Camille y venait chaque été depuis des années, invitée par son ami d'enfance, Maxence, à passer quelques jours dans sa maison de campagne. C'était devenu une habitude, une parenthèse entre deux vies bien rangées. Rien ne bougeait jamais vraiment ici. Et c'était pour ça qu'elle y revenait. Maxence était là, comme toujours, chaleureux, désinvolte, un peu trop bruyant. Mais cette fois, quelque chose avait changé. Il n'était pas seul. Le voisin de Maxence, un certain Hugo, venait d'emménager dans la maison d'à côté. Il avait repris la propriété de ses grands-parents, disait-on, pour y chercher un calme que personne ne définissait jamais vraiment. Camille l'avait aperçu à son arrivée, accroupi dans un coin de la cour, les bras nus, les doigts couverts de terre, occupé à remettre en état une fontaine ancienne. Le regard sombre sous les cils, concentré, silencieux, une présence brute, différente. Le soir même, il s'était retrouvé à table, quelques amis autour d'un repas improvisé. Camille s'était assise en face de lui, un peu par hasard, un peu par calcul. Il avait cette façon de regarder sans regarder, de parler avec économie, mais chaque mot semblait peser, chargé d'un écho qu'on ne devinait qu'après coup. Et ses yeux. Il avait ses yeux trop clairs, trop nets, qui semblaient capables de tout déterrer, même ce qu'on n'avait jamais osé formuler. Ils n'avaient pas échangé grand-chose ce soir-là, un sourire, un regard prolongé, un silence qui aurait pu être gênant, mais qui, au contraire, semblait contenir un dialogue muet. Et déjà, sous sa peau, Camille avait senti quelque chose se déplacer, une attente trouble, sans nom. Les jours suivants, elle le croisait souvent, dans la cour, à travers la haie, ou sur la petite allée qui menait au potager commun. Toujours le même silence enveloppant. Mais parfois, leurs regards se croisaient, et dans ces secondes-là, le temps se rétractait. Le monde se concentrait dans un simple battement d'air. Un frisson qui montait lentement, le long de sa nuque. Un après-midi, alors que la chaleur devenait presque insoutenable, Camille décida de rester seule à la maison pendant que Maxence et les autres partaient se baigner. Elle sortit dans la cour avec un livre et un verre de citronnade. Le vent était tombé, la pierre brûlante sous ses pieds nus. Elle s'installa sous la tonnelle, à l'ombre d'une vigne un peu sauvage, le tissu de sa robe collant à sa peau moite. L'air semblait en suspens, chaque bruit amplifié, chaque respiration. Hugo se tenait à quelques mètres de l'autre côté de la barrière en bois, les bras croisés, une bouteille à la main. Il la fixait, pas frontalement, mais avec cette intensité feutrée qui vous traverse malgré vous. Elle sentit son cœur ralentir d'un coup, puis repartir plus vite. « Je ne voulais pas te déranger, dit-il d'une voix calme, grave. Mais j'ai trouvé ça dans la cave. Je me suis dit que ça méritait d'être partagé. » Il leva la bouteille. Un vieux vin sûrement. Camille hésita, surprise, puis elle hocha lentement la tête. Il enjamba la petite barrière, sans bruit. Il avait cette façon de bouger qui donnait l'impression que même l'air autour de lui s'écartait naturellement. Il s'approcha sans hâte, s'installa en face d'elle, sur la pierre encore chaude. Le silence se posa entre eux. Mais ce n'était pas un vide, c'était une tension, une ligne tendue entre deux souffles. Il déboucha la bouteille, servit de verre. Ses doigts effleurèrent les siens en tendant le sien. Un frisson, imperceptible mais réel, la traversa. « Tu restes souvent seul, dit-il après une gorgée. »« Pas toujours, mais j'aime le silence. » Il acquiesça, longuement, comme s'il validait une vérité qu'il partageait depuis longtemps. « Tu ne ressembles pas aux autres, murmura-t-il. » Elle leva les yeux. Leurs regards se croisèrent, et cette fois elle sentit cette chose étrange grandir en elle, une chaleur sourde, une pulsation lente dans la poitrine, comme si son propre corps l'avertissait avant sa conscience. Le verre entre ses doigts semblait plus lourd, l'air plus dense. « Et toi, tu observes trop, répondit-elle. Il sourit. Un sourire à peine esquissé, mais qui alluma quelque chose dans son regard. Il faut bien regarder quand on veut comprendre. Elle pencha la tête légèrement, sa nuque dévoilée. Une mèche de cheveux qui glissa sur son épaule.
Il la suivit des yeux, sans la moindre gêne. « Et qu'est-ce que tu crois avoir compris ?» demanda-t-elle dans un souffle. Il ne répondit pas tout de suite. Puis il se pencha légèrement, les coudes posés sur ses genoux, le regard posé sur ses jambes croisées, sur la courbe de ses mollets, sur la peau de son bras. « Que tu caches un feu sous tes silences, Camille. » Elle sentit le frisson remonter, plus fort cette fois. Elle avala une gorgée de vin pour masquer le tremblement de ses doigts. Le silence les enveloppa à nouveau. Un silence dense, charnel, électrique. Puis elle se leva, lentement, marcha pieds nus vers le coin de la cour, là où les lavandes s'accrochaient au vieux muret. Elle sentait son regard derrière elle, son souffle presque. Elle tendit la main, cueillit un brin, le froissa entre ses doigts. Quand elle se retourna, il s'était approché. Il était là, juste en face, insignifiante. Mais dans la manière dont il la tenait, dans la lenteur avec laquelle il la lui tendit, il y avait autre chose. Une offrande muette. Elle tendit la main à son tour, et au moment où ses doigts frôlèrent les siens pour reprendre la fleur, elle sentit tout son corps se tendre, une chaleur douce, lente, enveloppante, comme si ce simple contact réveillait quelque chose de plus ancien, de plus profond qu'elle ne voulait l'admettre. Elle ne reprit pas tout de suite la fleur, et lui ne retira pas sa main. Leurs doigts restèrent ainsi, entrelacés par accident, ou peut-être pas, et dans cet entrelacement involontaire, elle sentit naître une tension qu'elle ne connaissait que trop bien. Un appel, un vertige, un commencement. La nuit était tombée depuis longtemps sur la maison aux volets bleus. Le vent s'était levé, tiède, porteur de l'odeur de laurier et de poussière, et les bruits de la campagne résonnaient comme une respiration tranquille. Camille ne dormait pas. Étendue sur le dos, les draps rejetés au pied du lit, elle fixait le plafond où dansaient, faiblement, les reflets argentés des branches caressées par la lune. Elle revoyait chaque seconde de l'après-midi, le vin partagé, la fleur entre leurs doigts, et ce regard qui lui avait fait perdre toute notion du temps, ce regard qui semblait la voir au-delà des mots, au-delà des gestes. Elle n'avait pas l'habitude d'être si dérangée, pas par un homme qu'elle connaissait à peine. Mais Hugo n'était pas comme les autres, il ne tentait rien, et pourtant il occupait tout, l'espace, l'air, sa peau. Elle s'était éloignée la première, prétextant la chaleur, un besoin d'ombre. Il n'avait pas insisté, il avait juste hoché la tête, comme s'il comprenait. Mais ses yeux l'avaient suivi jusque dans sa chambre, jusque dans ce lit où elle se retournait maintenant, incapable d'apaiser ce feu discret qui la consumait lentement. Le lendemain, elle évita la cour. Elle prépara le petit déjeuner, prit le chemin du marché, s'attarda trop longtemps à choisir des abricots trop mûrs. Elle parlait à Maxence sans l'écouter, souriait sans vraiment savoir pourquoi. Son corps, lui, n'avait pas oublié. La tension qu'elle sentait encore dans ses doigts, la chaleur logée au rieur à moitié contrit. « Je crois qu'il a tenté un plongeon dans ta bassine, dit-il. » Elle éclata de rire, surprise. Le chat miaulait faiblement, dégoulinant. Elle ouvrit la porte du cabanon pour aller chercher une serviette. Quand elle revint, il était accroupi, posant doucement l'animal au sol. Elle tendit la serviette. Leurs mains se frôlèrent à nouveau. Un choc, doux et brutal, remonta jusqu'à sa gorge. « Tu as toujours ce don pour apparaître au moment où je ne m'y attends pas, murmura-t-elle sans réfléchir.
Ou peut-être que c'est toi qui ne fais pas attention, répondit-il doucement. Elle baissa les yeux, sourit. Mais son cœur battait plus vite. Elle le sentait, là, tout près. Son odeur, sa chaleur. Et cette présence silencieuse qui semblait entrer en elle sans demander la permission. « Tu devrais rentrer, dit-elle, soudain mal à l'aise. Tu es trempé aussi. » Mais il ne bougea pas. « Est-ce que tu veux que je parte ?» demanda-t-il. Elle ne répondit pas. Le silence les entoura, épais, chargé. Il se leva. Lentement. Leur visage n'était plus qu'à quelques centimètres. « Camille !» Elle ferma les yeux. La manière dont il prononçait son prénom, c'était une caresse. « Pourquoi tu me regardes comme ça ?» demanda-t-elle dans un souffle. « Parce que je n'ai pas le droit de te toucher ? Et si je ne disais rien ?» Le silence se fit total. Et puis il leva une main, la posa contre sa joue. Son pouce glissa doucement sous son oreille, traça la ligne de sa mâchoire. Elle frissonna, mais ne recula pas. Son corps tendu, prêt à basculer. « Si tu ne dis rien, je vais croire que je peux. » Elle ouvrit les yeux. Il était là, brûlant, patient, prêt à s'effacer si elle le lui demandait. Mais elle ne voulait pas. Elle avança d'un pas infime, et ce fut lui qui franchit la distance. Ses lèvres effleurèrent les siennes, d'abord comme un souffle, comme une question. Elle répondit, avec douceur, mais sans hésiter. Ce baiser, lent, profond, les enveloppa dans un cocon de chaleur moite et de lumière dorée. Elle se laissa aller contre lui, ses doigts se glissant dans la nuque humide. Son corps tout entier se tendit sous le choc délicieux de cette bouche qu'elle avait trop longtemps imaginée. Ils se séparèrent à peine, le front contre le sien, le souffle court. « Je ne devrais pas, » murmura-t-elle, plus pour elle-même. Moi non plus. Mais ni l'un ni l'autre ne recula. Leurs mains restèrent jointes, leurs respirations mêlées. Et Camille sut, à cet instant, que rien ne pourrait effacer ce moment. Un après-midi, la chaleur s'était installée comme un manteau épais. Le soleil déclinait doucement, posant ses ombres longues sur la pierre de la cour. Camille était assise sur le vieux banc en bois, un livre ouvert sur ses genoux, mais son regard dérivait vers la haie, espérant, redoutant de croiser à nouveau le regard d'Hugo. Elle sentit son souffle avant de le voir. Il apparut comme un murmure, s'appuyant contre le mur de pierre, les mains dans les poches, une lenteur maîtrisée dans ses gestes. « Tu lis quoi ?» demanda-t-il, d'une voix basse, presque cassée. Elle lui montra la couverture, un roman ancien, oublié des mains qui le tenaient. « J'aurais dû te dire que je ne comprends rien au livre, » avoua-t-il en souriant. Elle éclata de rire, une cascade claire qui se perdit dans la douceur du soir. « Je ne suis pas sûre de comprendre non plus, mais c'est beau, parfois, de se perdre dans ce qui nous échappe. » Il s'assit à côté d'elle, assez près pour que leur peau se touche presque, mais sans franchir la limite. « Tu fuis souvent ?» demanda-t-il, comme s'il voulait sonder un secret. « Pas vraiment, je choisis mes moments. » Il tourna la tête regardant au loin, vers les collines dorées. « Moi, j'ai toujours l'impression de courir après quelque chose que je ne peux jamais attraper. » Elle sentit son regard revenir vers elle, chargé d'une mélancolie intense, presque palpable. Une main glissa doucement sur le bois, effleurant la sienne. Ce simple contact fit naître un feu lent, une chaleur diffuse qui se répandit dans tout son corps. « Peut-être qu'on court tous après la même chose, » murmura-t-elle. Leurs doigts s'entrelacèrent sans qu'ils y pensent vraiment, comme si ce geste était la seule vérité possible. Ils restèrent ainsi, silencieux, écoutant les bruissements du vent, le chant lointain des oiseaux, le battement irrégulier de leur cœur. Puis il se pencha lentement vers elle. Un frisson traversa sa nuque, remonta à son échine, embrasa ses joues. Son souffle caressa sa peau, éveillant des frissons inavoués. Elle se laissa faire, capturée par cette lente montée, cette tension vibrante entre eux. Quand ses lèvres frôlèrent les siennes, ce fut un choc doux, une promesse suspendue dans l'air. Camille répondit avec une intensité contenue, son corps se tendant à chaque contact, chaque soupir. Le monde autour d'eux s'effaça, ne laissant que ce moment suspendu, cette danse lente entre désir et hésitation.
Ils s'écartèrent à peine, le souffle court, les yeux cherchant dans l'autre un écho, une certitude. Hugo glissa une main dans ses cheveux, les doigts effleurant sa nuque, tandis qu'elle posait ses mains sur son torse, sentant les battements puissants de son cœur. « Ah, je ne sais pas où ça va, » murmura-t-elle, perdue entre envie et peur. « Moi non plus, » souffla-t-il. « Mais je veux que ça soit avec toi. » Leurs corps s'effleuraient encore, et la cour semblait soudain trop petite pour contenir cette intensité. Une chaleur douce les enveloppait, un courant invisible qui les attirait inexorablement. Le temps suspendu se déchira lentement alors qu'ils reprenaient place côte à côte, leurs mains toujours liées, comme pour retenir ce qui venait de naître, fragile et éclatant. Ce soir-là, Camille sut que quelque chose d'irrémédiable venait de commencer. Un feu lent, une promesse brûlante, un secret partagé dans le silence d'une cour baignée de lumière tombante. Le lendemain, la lumière glissait plus doucement sur la cour, caressant la pierre chaude et les feuilles tremblantes des oliviers. Camille se réveilla avec un poids nouveau au creux de la poitrine, une excitation mêlée à une appréhension inconnue. Les souvenirs de la veille brûlaient encore, comme une braise vive qui refusait de s'éteindre. Elle passa la main sur sa peau encore sensible, la chaleur de ses doigts réveillant le souvenir des caresses d'Hugo. Elle s'habilla lentement, choisissant une robe légère, presque diaphane, que la brise du matin fit onduler autour de ses jambes nues. Le cœur battant, elle descendit dans la cour, la fraîcheur du matin atténuant à peine la tension qui palpitait sous sa peau. Elle avait promis à elle-même de ne pas céder, de garder une certaine distance, mais la présence d'Hugo, même silencieuse, rendait tout cela impossible. Il était là, déjà, dans le jardin, occupé à tailler une branche trop haute. Lorsqu'il aperçut Camille, son regard s'adoucit, illuminé d'une tendresse inattendue. Sans un mot, il posa ses outils, s'approcha d'elle en marchant lentement, comme pour ne pas briser le fragile équilibre qui les tenait. « Tu es belle ce matin », murmura-t-il, sa voix basse pleine de cette gravité qui semblait toujours le suivre. Elle sentit son souffle frôler sa peau alors qu'il passait près d'elle, ses doigts effleurant accidentellement son bras. Une décharge subtile parcourut son échine, réveillant chaque fibre de son être. Elle se tourna vers lui, leurs regards s'attachèrent avec une intensité presque douloureuse, un mélange de désir et de retenue qui les enveloppait comme un voile invisible. « Tu m'as hanté toute la nuit », avoua-t-elle à voix basse le souffle court. Il esquissa un sourire, presque un soupir, puis approcha sa main, effleurant doucement la joue de Camille. La douceur de ce contact fit monter une chaleur sourde en elle, une chaleur qui se répandait lentement, enveloppant son corps dans une étreinte brûlante. Les battements de leur cœur s'accordaient dans un rythme lent, hypnotique, chargé de promesses encore inavouées. Puis sans prévenir, il s'approcha encore. Ses lèvres effleurèrent sa tempe, descendirent à son cou, traçant une ligne invisible de frissons brûlants. Camille sentit son souffle s'accélérer, ses mains trembler, le vertige la saisir. Chaque effleurement était un appel silencieux, un serment secret. Leurs corps se cherchèrent, se frôlèrent, se répondirent dans un langage muet, chargé de tout ce qu'ils ne pouvaient encore dire. La tension montait, s'enroulait autour d'eux comme un serpent de feu, les rapprochant inexorablement. « Laisse-moi te montrer ce que je ressens », murmura Hugo, sa voix brisée par l'émotion. Elle ouvrit les yeux, le regard brillant, prête à franchir cette frontière qu'elle avait si longtemps redoutée. Quand leurs lèvres se rencontrèrent, ce fut une explosion douce, un déferlement de chaleur et de désir qui les engloutit sans les noyer. Le monde autour d'eux s'effaça, ne laissant que leur souffle mêlé, leurs mains avides, leur corps enfin en harmonie. Leur baiser était une danse lente, une révélation, un abandon. Chaque contact, chaque soupir, chaque regard dévoilait des secrets, des désirs, des promesses qui s'écrivaient dans la langue brûlante du désir.
Quand enfin ils se séparèrent haletants, les yeux accrochés dans une promesse silencieuse, Camille sut que sa vie venait de basculer, que rien ne serait plus jamais pareil, que ce voisin discret, aux gestes mesurés et au regard profond, avait ouvert en elle une porte qu'elle n'avait jamais osé franchir, et qu'elle ne voulait plus jamais refermer. La nuit était tombée avec une douceur presque irréelle, enveloppant la maison et la cour d'une obscurité parsemée d'étoiles timides. Camille et Hugo se tenaient là, seuls, au milieu du jardin où le parfum des lavandes semblait amplifier chaque souffle, chaque battement de cœur. L'air était chargé d'une tension palpable, d'une promesse inavouée qui planait entre eux comme un secret. Ils s'étaient rapprochés au fil des jours, découvrant dans leur silence autant que dans leurs paroles un territoire fragile et brûlant. Ce soir-là, c'était comme si toute cette tension trouvait enfin sa voie, sa libération. Hugo posa sa main sur la taille de Camille, sa paume chaude épousant la courbe de ses hanches avec une douceur ferme. Elle sentit ce contact comme une onde, une chaleur qui se propageait dans tout son être, faisant vibrer sa peau et son cœur. Ses doigts s'entrelacèrent aux siens, un lien silencieux, irréversible. Leurs regards s'accrochèrent, longs. Hugo se pencha vers elle, lentement, laissant le temps suspendre chaque seconde. Leurs lèvres se frôlèrent d'abord, avec la délicatesse d'un papillon qui ose enfin se poser. Puis le contact se fit plus sûr, plus passionné, une danse ardente entre tendresse et désir. Leurs mains explorèrent avec une douceur précautionneuse, révélant peu à peu les contours de ce désir naissant. Chaque frisson, chaque souffle retenu, chaque regard échangé tissait un lien invisible, une promesse silencieuse qu'ils étaient prêts à écouter. Camille s'abandonna à cette étreinte, sentant en elle un feu lent et profond, une exaltation douce amère qui la consumait délicieusement. Le goût du vin, le parfum de la terre humide, l'arôme vertigineux de la peau d'Hugo mêlé dans une alchimie parfaite, intime, enivrante. Ils restèrent là, enlacés sous la voûte étoilée, deux âmes liées par un désir aussi fragile que puissant, aussi secret que sincère. Et dans ce silence chargé, Camille comprit que cette rencontre, cette surprise dans la cour, était bien plus qu'un simple hasard. C'était le début d'une histoire qui brûlerait longtemps sous la peau, une histoire où chaque regard, chaque geste, chaque soupir serait une invitation au voyage, une invitation qu'elle ne voulait surtout pas refuser.